Arti çocuklarıma gerçekten çok iyi bakıyor. Ona teşekkür etsem iyi olacak. Yaş Anş'ın üzülmesini hiç istemiyor. Bu yüzden gecenin yarısında ona hediye aldı. Anş onun sayesinde yine gülmeye başladı. Ama ben daha ona bir teşekkür bile edemedim. Dinle. Ne oldu? Üzgünüm yeni baba. Bana çok güzel bir tüfek almışsın. Ama sana teşekkür etmeyi unuttum. Teşekkür ederim yeni baba. Çok özür dilerim. Bana çok kızdın değil mi? Lütfen kızma. Sen çok iyi bir babasın. Hem de en iyisi. Sen de çok iyisin. Hem de en iyisi. Senden bir şey isteyebilir miyim? Seninle uyuyabilir miyim baba? Baba, ben de seninle uyumak istiyorum. Tamam. O tarafta yatamazsın. Orası babamın yeri. Babam bu tarafta uyuyamıyor. Hemen başka bir tarafa geç. Anş. Hadi çocuklar.
Ver ben yapayım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.